Azul fell-awen ay atmaten a tiyessetmatin. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen. Bɣiɣ ad d-cerkeɣ kra n tseddarin seg wawal n Sidi Ṛebbi yid-wen ɣef wayen akka, ɣef lewqat-agi d-nettɛici, amek ara nqabel tiswiɛin-agi, amek ara nɛic les moments-agi anda lehlak-agi neɣ lvirus yeɣḍel-d rrehba ɣef ddunit merra, amek ara ndum nekni di ṭṭmana, amek ara ndum nekni di lettkal. Xaṭer ma yella iruḥ-aneɣ lettkal, ma yella truḥ-aneɣ ṭṭmana, ma yella truḥ-aneɣ lehna, ay atmaten ad nezder, ad ɣ-ikcem lxuf, ad ɣ-tekcem tirgigit. Après, ur nettɛici akken yebɣa Sidi Ṛebbi, akken i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ihi, asirem-nneɣ, teẓram yiwet n lḥaǧa kan i nesɛa nekni, ad ɣ-d-terr asirem, ad ɣ-d-tettak lettkal d Lmasiḥ. Deg Iɛibraniyen, ixef-is 12, taseddart tis 2, awal n Sidi Ṛebbi ak-yeqqar: "Ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Ɛisa Lmasiḥ, netta i ɣ-ileddin abrid n liman yerna yessaweḍ ɣer lekmal." Awal n Sidi Ṛebbi a ɣ-inehhu i wakken-nni, ay atmaten a tiyessetmatin, ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, ad nerfed tamuɣli-nneɣ ɣer Lmasiḥ. Mačči s wayen akka yakk i ɣ-d-izzin, mačči s wayen akka yakk i ɣ-d-iḍuren, lameɛna ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ. Ad nḥess i wayen ad d-iqqar Sidi Ṛebbi, ad nḥess i wawal n Sidi Ṛebbi d acu ad d-iqqar, i wakken ad ndum di ṭṭmana, i wakken ur ɣ-ittcekkir ara lxuf, i wakken ur nettɛici ara di tugdi, kan nkemmel ussan n tudert-nneɣ ɣef wudem n lqaɛa-agi, di ṭṭmana, di lferḥ, di lehna, di Lmasiḥ. Même le psalmiste ak-iqqar di le psaume, neɣ deg uhellil 121, ak-iqqar: "Ad refdeɣ allen-iw s idurar, s ay d-ikk leslak." Ad nerfed tamuɣli-nneɣ ɣer Lmasiḥ, ay atmaten. Mmektit-d taqsiṭ-nni n Buṭrus. Mi akkenni i iwala Lmasiḥ ad d-ilḥu ɣef waman. Axaṭer yufa-d iḥay, lebḥer inhewwal s udem n ṣṣbeḥ, awal n Sidi Ṛebbi ak-iqqar s udem n ṣṣbeḥ, Lmasiḥ ad d-ilḥu ɣur-sen, nwan d lexyal. Ma d Buṭrus yenna-yas, nezmer ad d-naf annect-agi Matthieu 14. Matthieu 14, verset 28, dɣa Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, ma yella d keččini, efk-iyi-d lameṛ ad n-aseɣ ɣur-k ɣef uḍar sufella n waman." Sidna Ɛisa yenna-yas: "As-d." Buṭrus yers-d si teflukt, ileḥḥu ɣef waman, iteddu ɣer Sidna Ɛisa. Meɛna mi iwala yekker-d waḍu, ikcem-it lxuf, yebda izedder, dɣa iɛeggeḍ: "A Sidi, sellek-iyi!" Imir kan Sidna Ɛisa yeḍleq afus-is, ijbed-it, yenna-yas: "A win umi ixuṣṣ liman, acuɣer i k-ikcem ccek?" Ṣafi, nekni ay atmaten a tiyessetmatin, ayen akka i s-d-iḍran i Buṭrus, yezmer ad ɣ-d-iḍru. Lameɛna ccwi kan, ɣas ad nezder, yella win ara ɣ-d-irefden. A gma, a weltma, ɣas tzedreḍ, yella win ara k-id-irefden, s yisem n Lmasiḥ. Ɛeggeḍ ɣer Lmasiḥ ad k-id-ikkes si teswiɛt-agi deg way tettɛiceḍ, ma yella ikcem-ik lxuf, ma yella ikcem-ik tugdi, tzedreḍ. Bɣiɣ ad nhuɣ mkul yiwen, mkul yiwet, même iman-iw, i wakken ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ. Kan nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, wakken ur nzedder, axaṭer acu i yesɛun Buṭrus yezder, imuqel ɣer yeffus-is neɣ ɣer uzelmaḍ-is, iwala amek inehwa lebḥer, iwala anga i yella. Lameɛna nekni, ayen ara d-ikksen tamuɣli-nneɣ si ddunit, d Lmasiḥ. Axaṭer ma nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, ad d-nekkes tamuɣli-nneɣ seg wayen akka yakk ad tettɛici ddunit. Ur nezmir ad d-nini belli ulac d acu ad d-iḍerrun. Lameɛna di lweqt, di tlemmast, di lweqt-agi, di tlemmast n wayen akka ad d-iḍerrun, ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ. Axaṭer mebla Lmasiḥ ad nezder. Même di le psaume 34, verset 6, awal n Sidi Ṛebbi ak-iqqar: "Ma d widak yettmuɣulen ar ɣur-s, ttfeǧǧiǧen wudmawen-nsen, d lmuḥal ad nneḥcamen, neɣ ur ttneḥcamen ara." A gma, weltma, ur nettneḥcamay ara. Ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ. Ad nreṣṣi, ad nerfed tamuɣli-nneɣ ɣer Lmasiḥ. Netta yeddren, netta yellan d agellid igelliden. Ur ttɛemmid ara, a gma, weltma, ad d-tafeḍ iman-ik tzedreḍ. Lameɛna ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ deg-s. Ilaq ad nẓer anwa ɣef ay nettkel. Bɣiɣ ad d-kfuɣ s imeslayen-agi d-yenna Bulus i Timuti. I tebrat tis snat n Timuti, ixef amezwaru, taseddart tis 12, ini-as: "Daymi ttneɛtabeɣ tura, meɛna ur ssetḥaɣ ara, axaṭer ẓriɣ anwa swayes i yumneɣ, yerna ttekleɣ fell-as, yesɛa tazmert ad yeḥrez ayen akken ɣef i iwekkel, alamma d ass n tuɣalin-is." Acu ara ɣ-yeǧǧen, acu ara ɣ-yefken ṭṭmana? Ma nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, ad nẓer anwa swayes numen, ad nẓer anwa ɣef ay nettkel, d acu ara ɣ-yefken ṭṭmana? Ad nẓer d akken Sidi Ṛebbi a ɣ-iḥrez. D Sidi Ṛebbi a ɣ-iḥerzen di lewqat-agi, ur ɣ-yettaǧǧa ara. Yenna-k Lmasiḥ: "Nekkini d ameksa lɛali." Lmasiḥ ur ɣ-yettaǧǧa ara, a gma, weltma. Ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ deg-s. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi i izemren a ɣ-iḥrez. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi i izemren ad k-iḥrez, ad kem-iḥrez, a gma, weltma. a ɣ-iḥrez i lkulli. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi.